Pamiarsa, Gerakan Bali Bersih Sampah mawali kalimbakang Gubernur Bali Wayan Koster, sane kaaptiang sida kalaksanayang pinih becik ring lapangan, santukan regulasi sakadi inucap sadurungnyane sampun kamedalang tur nenten sida mamargi antar. Man Mardika pinaka aktivis lingkungan maosang Bali sayuwaktinnyane nampenin darurat sampah. Nanging selah pamargi sane katelebang durung sistematis, duaning sampun wenten produk regulasi indik luu saking gubernur, wali kota, tur pinih anyar inggih punika Surat Edaran Gubernur Bali ngenenin Bali Bersih Sampah Plastik. Dane ngapresiasi SE inucap nanging sane kautama ring pamarginnyane pacang nampenin akeh piambeng. Selehin saking ide majanten becik nanging selehin saking pamarginnyane ring lapangan kantun muatang uratian ageng. Dane nerkayang pamargi inucap nenten sida mamargi antar santukan krama sampun katah ngawigunayang produk plastik. Lianan punika nenten wenten infrastruktur mesin pengolahan sampah, armada sane sampun lingsir, tur durung wentennyane pabrik daur ulang sampah plastik sane ngawinang SE inucap meweh kamargiang becik. Rasa eling krama ring sajeroning nglola luu kantun akidik, napi malih pawatesan nganggen botol plastik sampunang kaulengang ring warung-warung, nanging muatang panyarengan samian baga krama, rumasuk perusahaan-perusahaan air minum besar. SE wantah dados macan kertas santukan regulasi ngenenin leluu sane wenten sadurungnyane durung mamargi becik. SE punika kaaptiang mangda katincapang operasionalnyane sinarengan ring evaluasi ring kabupaten kantos desa, mangda kramane sida anutin becik ring SE inucap. Bersih sampah dan sebagainya. Cuma di tingkat operasional juga harusnya diperhatikan, ada evaluasi secara berjenjang yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Bali, termasuk jajaran di bawahnya, termasuk pemerintah kota, pemerintah kabupaten, yang sampai dengan tingkat ke desa dan kelurahan. Itu secara berjenjang harus operasional gitu. Kalau ketika ini tidak berjalan harus ada evaluasi. Nah, ketika evaluasinya tidak terselenggara, jangan salahkan jadi masyarakat secara umum mengabaikan regulasi-regulasi yang sudah diterbitkan oleh pemerintah provinsi, terutama yang banyak mengeluarkan surat edaran. Dan faktanya memang hampir sebagian besar regulasi terkait dengan masalah tata kelola dan pengelolaan sampah itu tidak berjalan optimal karena memang implementasi di tingkat masyarakatnya belum terlaksana secara maksimal, mindset masyarakatnya belum terbangun sedemikian rupa. Riasa, Bali TV.